sana nga binang mamangin kalupa na ini okay mo next tong mamangin na nakarimla. Ini may makaslaging kaldo. Yan naman masyadong marimla. Sana pa naman kanyan. May pa oras labot Kapampangan. Pag-umpisan ko na may kunin naman ng aldo at mamangin nakarimla kasi ining kadinalan at 50 metong karing kaya katamong tagalugan video ne. Ing magmunikala ka rin nga manong rin ni Ram Enriquez Diap ne. Bayo kay pag-umpisan buriki hindi na maya po oras si Carlo Mayrina Chua. Makabaka mo rin itong chat mi nabengi at takla salamat kay Carlo ne kaya kang kapag masabalan at lugod kaya katamong nga manong siswan. Uninay mo muna dili ing megtapon teka lugan niya mas manayon niya kayang Kapampangan ing menugse ing kadua usok kung may pangisna ako kayang usok karakan simpliya ini ing mas manayon ng Kapampangan asok iwari ining katukina may punit teka lugan niya mas manayon niya kayang Kapampangan ing may pirat o kaya may gisi ne. Ing katukina bubong, yung bubong tegalugan niya naman. Mas manayon niya kayang Kapampangan ing dalongdong. O kaya bubungan ne Ram, alyari yan naman yung bubungan ne. Ing katukina makapulupot tegalugan niya mas manayon niya kayang Kapampangan ing makakatikat o makabatibat ne. Ang po yung makabalibad malyari yan naman siguro. Yung katukina katuwiran tegalugan niya mas manayon niya kayang Kapampangan ing katuliran o kaya depende kayang gamit karapatan ne. Ing katukina nito lakasan mo ilugmuan nakano. Ing mas manayon ng Kapampangan ing lakasan sikanan o kaya siguro siknangan ne. Siknangan mo yung lugmuan na ne. Intawlin dili magbihis o kaya gayak magbihis kaya la rin tegalugan la rin mas manayon niya kayang Kapampangan ing miblas o kaya maniblas mamiblas kaya ne. Itanamo mga siyas kusikan kanina karibla patsya Kapampangan tamo hanaping mong Medina ne ipangapampangan tamo dengke katamong anak dengke katamong apo tala pa nagalugan Kapampanganan tala paragulan tala kaya nga manong siswan barang nga kagisingan kaya katamong nga mano ne. Takal salamat kaya kayungan Luid Tamungan.